Interní komunikace je velmi důležitá z toho pohledu, protože si myslím, že je to součást vůbec toho, jakým způsobem vedete firmu, vůbec toho, jakým způsobem komunikujete, proto už ta komunikace, ale taky, jaké vůbec možnosti dáváte lidem, aby s váma i oni komunikovali zpětně a chápali, co se děje. Internal communication for me is really the most important vehicle we have to, let's say, cascade and communicate the strategic direction, the values, the culture that we want to create. Interná komunikácia okrem názvu oddelenia je predovšetkým proces a aj schopnosť, ktorá je očakávaná od všetkých minimálne vyšších a stredných manažerov. Interná komunikácia, tak ako ju poznáme dnes, za 10 rokov bude vyzerať úplne inak. We will cover how it is not all about living inside of your inbox, how it is all about collaboration, about knowledge sharing.